哈芝节也被称为宰牲节，在柔佛新山其中一所疫苗接种中心，志工和工作人员今天都穿上了传统的节庆服饰，但是他们继续坚守岗位，对他们来说，今年的哈芝节毕生难忘，也更有意义。Bagi saya ini antara satu pengorbanan lah, sebab biasa saya dengan beraya dengan keluarga semua, tapi hari ini saya dapat rasalah saya beraya dengan kawan-kawan semua kan dekat sini. So jadi itu sebagai pengalaman lah untuk saya, pengalaman yang baru untuk saya bekerja sambil beraya. Saya rasa banggalah dapat membantu orang-orang dekat sini, dan saya juga dapat tambah lagi lah orang-orang yang akan datang hari ini juga. Para penerima vaksin tu pun sebenarnya sambut juga kan hari Aidiladha. Jadi tak salah pun untuk saya korban pada macam setahun sambutlah hari raya Aidiladha di sini. 今早的柔佛国际会展中心气氛是明显的不同。那开工之前，穆斯林同胞一起的诵经祈祷，大家穿上了五颜六色的传统服饰，现场的气氛和谐融洽。这所接种中心有大约300名志工和工作人员。